Lamsugo jotono Swrang Jatini Kokborok koktwmao nokni logi tongo ang Onita, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Phasalo Amtoli Bypass Road o North East Institute of Nursing Science ni kwtal Academy Building tangjakmano phiyogwi rikha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha, logio tongo Mayor Deepak Majumdar. Phasalo Bubagra Khor Aguli Bypass Road ganao tongma Saibaba Mwtainok amchaio North East Institute of Nursing Science ni kwtal academic bhavan tei hostel phiyogwi rijakha. Hostel phiyogwi rikha tei academic session phiyogwi rikha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. Aro manjakha Padma Shri Sokat Manjang, Chittaranjan Debbarma Maharaj, Tripura University ni Registrar Doctor Deepak Sharma, Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar, Sakham Tangphitini Dagiphang Professor Doctor Sanjay Debbarma khobwi kubuni adongrok. Pandao kok sengthani Montri Okra sakhamni sebthani nursing tei paramedical ni samung bwtang twi khursakha. Nursing as well as paramedic. আমাদের এখানে বিভিন্ন ইনস্টিটিউটগুলো হচ্ছে এখানে বেসরকারি পর্যায়ে হচ্ছে, আমরাও করছি। এবং ফার্স্ট যে এই নার্সিং স্টাফ, তারা কিন্তু প্রথম পেশেন্টের সাথে তারাই কিন্তু কমিউনিকেশনটা হয়। একজন নার্সিং স্টাফের উপর কিন্তু নির্ভর করে এই হসপিটালের মান সম্মান, তার রেপুটেশন। যেখানে আমরা যাই, সেখানে আমি বারবার এই কথাটা বলি যে face is the index of mind আমরা বলি। একজন নার্সিং স্টাফ, তার ব্যবহার, তার কথাবার্তা এবং এই ট্রেনিং আপনারা যেটা দিচ্ছেন এখানে, এবং সব ট্রেনিং এখানে সম্ভব হয় না, আমাদের মেডিকেল কলেজেও আপনাদের যেতে হয়। এবং বিহেভিয়ারাল যে বিষয়, সেটারও একটা আলাদাভাবে ট্রেনিং দেওয়া খুব দরকার। Communication, how to behave, how to welcome the patient and patient party. Patient party suffering থাকে, পার্টি এসে হইচই করে অনেক সময় আমরা জানি, কিন্তু যদি তার কনফিডেন্স যদি আমরা নিতে পারি, তার কনফিডেন্স আস্থা যদি থাকে, প্রথমেই যে বলবো যে ফার্স্ট যিনি সোলজার, সে নার্সিং স্টাফ, ওনারা তখন ভালোভাবে কথা বলবে, পরবর্তী সময় যখন ডাক্তারবাবুরা দেখবে, ডায়াগনোসিস করবে ডিফারেন্ট, এবং পরবর্তী সময়েও কিন্তু ডায়াগনোসিসের পর পেশেন্ট ভর্তি হলো, আইপিডিও যদি থাকে, তার সেখানেও কিন্তু তার কন্টিনিউয়াস কিন্তু মনিটরিং এবং তার সেবা শুশ্রূষা কিন্তু ডিপেন্ড করে এই নার্সিং স্টাফের উপর। খুবই Aswk Montri Okra teibo sakha, sakhamni sebrithani hamkani samung khlaithani mungsa kebengmung phaiyatwi a naharmung twino hapang samung khlai tongo. Abono kwrwi bo hangkor sakham nokrogo trauma center no kwrak khlaithani bagwi yapri naharmani aborok teibo kok sakha. Abono kwrwi bo AGM ni simi khorok chuku chi specialist ongkhormani aborok teibo kok sakha. কোনো জায়গার মধ্যে কোনো খামতি যেন না হয়, তো সেই কাজগুলো আমরা করছি এখানে। আজকে ডিস্ট্রিক্ট যে হসপিটালগুলো আছে, সেখানে trauma centre already আমরা শান্তির বাজারেই বলুন, সাউথেই বলুন, গোমতী ডিস্ট্রিক্টেই বলুন, আমাদের ধলাই ডিস্ট্রিক্ট বলুন, ধর্মনগরে আমরা এর মধ্যে নর্থে আমরা করবো, সব জায়গায় আমরা ট্রমা সেন্টারগুলোকে আমরা অনেক বেশি স্ট্রেংথেনিং করছি, যাতে করে ট্রমা সেন্টার যখন একটা ইনস্টিটিউশনে থাকে, তার কিন্তু লাইফ সেভিং, মানে খুব easily life save করা যায়। তো ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপ করছি, ডক্টরসও এখানে প্রচুর এখন বেরোচ্ছে আমাদের এখানে, প্রায় 96, এখানে আমাদের প্রায় 86 থেকে 90-র মতো এখন স্পেশালিস্ট আমাদের আগরতলা government medical college থেকে বেরোচ্ছে, টিএমসির থেকে অনেক সুপার স্পেশালিস্টরা বেরোচ্ছে। এমসিএইচ এর কথা এখন আমরা চিন্তা ভাবনা করছি যে আগরতলাতে এমসিএইচ করা যায় কিনা, এবং ভাবা আর সাথে সাথে দেখি করে নেওয়া। আমাদের মধ্যে এত একটা দারুণ একটা রিলেশন এখন ডাক্তারদের সাথে আমাদের এক্সিকিউটিভের যে বিষয়, সেটা কিন্তু অনেক ফলপ্রসূ। Aswk North East Institute of Nursing Science ni kwtal bhavan phiyokmani yagulo berai naikha Montri Okra khobwi kubuni adongrok. আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Thwinai kwcham MDC Subudh Debbarmano paithak nairwkmung naina bagwi phaikha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarmano khobwi kubuni adongrok. 13 Simna constituency ni MDC kwcham o naithotok swngcharno yakarwi kwlangkha. o swngcharno yakarwi thangkha bo. Phasalo kwcham MDC Subudh Debbarma o naithotok swngcharno yakarwi kwlangma bai bono paithak nairwkmung nairwkna phailaijak juda juda adongrok. Bini mang kwthwi tubui phaikha TTAADC ni kokchap nogo. Aro bono paithak nairwkmung naina bagwi phai sokphaijak TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, montri Brishaketu Debbarma, TTAADC ni EM Suhel Debbarma, EM Robindra Debbarma no khobwi MDC Umashankar Debbarma tei juda juda adongrok. Nairwkmung nairwkma yagulo kokthumnaini bwskango phaiwi TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma sakha, o swngcharno yakarwi thangnai kwcham MDC Subudh Debbarmani khaibaya bara samungrokno khaijaknai tei TTAADC haphangni bwkhaktwi bini nukhungni borokno kha khamma yapharwi kok narwk phaikha chairman Jagadish Debbarma. Former MDC late Subudh Debbarma, bo Sixth Schedule ni second term 1990 to 1995 Congress TUJS ADC proshasonni jorao MDC tongmani. Ottonto patient borok, gentleman, songothok, bo thwijama bai ang sak sakni wngwi, ADC proshasonni wngwi belai khe kha khamani yapharo bini nukhungni borokno, nukhungni member rokno norok kha hamya wng tongo haino chwngbo kha hamya wng tongo hinwi chwng saklaio. Bini phola yango chuknohao peace manwi tongwi thung, ebong bini samung tangbaya bararok chwng je kwthang tongnairok tanglainai. Khoroksa chakra borok 82 years omor wngkha. Bo khoroksa ha yakarwi thangma bai chini bwskangni je choba, mo choba kisa phano kisa khoti wngsinai, break wngsinai, abo tai puron khainani motoi ya. Hwnkhe chwng belai khe kha khamo hwnwi jano. Bo constituency basa, bo area o basa? Simna, 13 Simna, Tomakari, ADC constituency ni. Koi bosor MDC wngkha sir? 5 years. Phasalo Champahour Sitesh Smriti Bhavan-o vegetable show cum competition khlaijakha. O bataimungno chengwi rwphaikha bolongtang bedekni montri Animesh Debbarma. Tulasigarh Agri Sub Division TTAADC ni luajimung bai phasalo Champahour Sitesh Smriti Bhavan-o vegetable show cum competition khlaijakha. O bataimungno chengwi rwphaikha bolongtang bedekni montri Animesh Debbarma tei TTAADC ni EM Ananto Debbarmano khobwi juda juda adongrok. O pandani bisingtwi hukbar khlainairokni ajimung kwbang wngna bagwi tei samung klaisa wngna bagwi hukbar machine, power tiller rok bakjakha hukbar khlainairokno. আজকে আমরা তুলাসীগড় agriculture sub ডিভিশনের উদ্যোগে একটা vegetable show কাম কম্পিটিশনের প্রোগ্রাম আয়োজন করেছি। আমার মনে হয় গতবারের চেয়ে এইবারে কৃষকরা বেশি মাত্রায় বাঁধাকপি, ফুলকপি, জিঞ্জার, হলুদ, সমস্ত ধরনের এগ্রিকালচারের যে সমস্ত আইটেমগুলো আছে ডিসপ্লে করেছে, খুব ভালোভাবেই করেছে। যারা পুরস্কৃত হয়েছেন তাদের সাথে আলোচনা হয়েছে আমাদের, এবং কৃষকদের মধ্যে আজকে ট্রাক্টর, ব্রাশ কাটার ইত্যাদি যন্ত্র সামগ্রী এগ্রিকালচার দপ্তরের পক্ষ থেকে এগুলো বিতরণ করা হয়েছে। খুব ভালো, এবং তুলাসীগড় এগ্রিকালচার যেভাবে এগিয়ে চলেছে, আগামী 5 বছরের মধ্যে এই কার্যক্রম যদি চালু থাকে, রাজ্যের মধ্যে একটা বিশেষ স্থান নিশ্চয়ই দখল করবে। এটা উৎসাহজনক কথা, কারণ আগে গ্রাম পাহাড়ের মানুষ কৃষিকাজে এত উৎসাহী ছিলেন না, এবং এই প্রদর্শনী দেখে আমার মনে হলো যে নাও দি ইন্টেরিয়ার পিপল, গ্রামগঞ্জের যারা মানুষ, তারাও কিন্তু কৃষিকাজকে নিয়ে অনেক উৎসাহী। তো আমরা এই বার্তা দিয়েছি, যারা মেশিনারি পেয়েছেন, আজকে ট্রাক্টর পেয়েছেন, অন্যদের হাতে বিক্রি করে দেবেন না, নিজেরা ব্যবহার করবেন, নিজেরা কৃষি কাজ করবেন, নিজেরা সচ্ছল হবেন। এই বার্তা আমরা প্রোগ্রামের মাধ্যমে দিয়েছি এবং আপনাদের মাধ্যমেও এটা দিতে চেষ্টা করছি। কারণ এগুলো আগে বিক্রি হয়ে যেত, এখন ওরা আর বিক্রি করবে না। বিক্রি না করলেই কিন্তু নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারবে। স্যার, একটা কোয়েশ্চেন স্যার, যে মেশিনটি করেছিল স্যার, এটা কি সাবসিডি অনুযায়ী হয়েছে না পুরোপুরি? সাবসিডাইজড পদ্ধতি, এটা তো central government, state গভর্নমেন্টের যে কোনো স্কিম, কিছু না কিছু যারা নিয়ে যাবেন এই মেশিনগুলো, তাদেরও কিছু কন্ট্রিবিউশন থাকবে। আদারওয়াইজ এগুলো কি হতো, ফ্রি, একেবারেই ফ্রি দেওয়া হলে এটা মনে করে যে এটা আসতেই থাকবে এবং বিক্রি করে দাও। যেহেতু নিজেরা অল্প পয়সা দিয়েছে, ভাগিদারি থাকবে সেখানে, সো ওনারশিপ এই ফিলিংটা তাদের মধ্যে চলে। আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Champaknagar rwngnokni rwng swrwngnaijwkrokno yaksluk muksluk khlaimano twiwi chaya khainairokno kwrak majra rwnani sanwi rwngnogo thang sogwi laikha TSF. Nogo kiphil tongmani jorao kwbangma rwng swrwngnaijwkrok yak suluk muluk khlaijakha, romphreina naijakha bus driver tei conductor bai. Patimung Champaknagar school ni. O patimungno kitingwino sanjani jorao kok wngkha January talni thangnai 30 salmari sanjani jorao Assam Agartala National Highway Road kasulaikha Champaknagar rwngnokni rwng swrwngnai, rwng swrwngnaijwk tei buma buphasong. Srapsani bisingono sanja jorao tungphlawi thangkha National Highway Road Champaknagar amchai. Bus malkhungni number TR01B1398. Bus mothornai tei conductor bai obo hai khe yak suluk muluk khlaijakmani yagulo, romphre naijakmani yagulo, rwng swrwngnaijwkrok nok nukhungni borokno koktwma horkha tei sanja joraono laharo phai sopaikha rwng swrwngnaijwkrokni buma buphasong. O patimani yagulo tini January 31 salmari Champaknagar rwngnogo thangwi soikha TSF ni dolsa adongrok. Saka, je driver rok obo hai samung tangkha, borokni license cancel wngnani wngthun tei borokni sakao tabsuk lagati case wngya khun, aboni bagwi kwrak yapri senai hwnwi saka TSF ni adongrok. Kebo phano rwng swrwngnairokni sakao obo hai ta wngthung, obo haino naio hwnwi saka TSF ni adongrok. Tamno tei tini Champaknagar High School o ma phaikha da sagra. Chwng TSF, chini leaders rok, divisional leaders, central leaders, chwng tini oro phailaimani. Hwnkhe miya phro kaisa incident wngwi thangkha Champaknagar High School. Lama bai ni kwphlajak omo. Chwng nukha, tini phaimano chwngbo nugo student rok harassment khaijakmani bus driver tei contractor bai. Borok miya phro chwng je update mamani khe borok picnic thangmani chwng khwnago. Chwng guardian tei student bai malaikha. And it is very genuine. Borok harassment khaijakha. Borokno romphre sokphre khaikha. Chwng TSF ni wngwi chwng school authority rok bai chwng malainai kok sanai. Je mansak je culprit rokno strong action nagani bagwi ang tei chwng SDPO bai bo kok sakha. Takswk jora mungsa action najaya hwnwi chwng khwnagwi. But TSF chwng nainai student ni sakao omtahai wng tongmani borok justice serve wngthung tei bwskangni salo omtahai ta wngthung tei chwng appeal khainai o je driver ni boni license amo suspend wngthung, not only driver tei je conductor tongnai boni bo suspend wngthung so that borok future o kebo phano driving borok ta khaimathung. Chwng naiyo chini student rok safe tongthung. Boni bagwi no chwng teibo report mankha, a driver chwrai bwsano si driver seat o achuk rogwi driving rok khairokha hwnwi. Chwng principal bai kok sanai and chwng PSO bo chwng kok sahogwi bahai chwng twma kha khaima chwng TSF ni wngwi chwng naiyano. Amni case rok rwjakha? Ang tei chwng SP bai kok samani case le rwjakya kho. But chwng try khainai school authority tei student rokni bisingtwi no case register wngani bagwi. 125 Amendment Bill no pass khlaina bagwi 16 Finance Commission bai kok salaikha IPFT bodol. Abono twiwi kokthum panda khai saklaikha IPFT ni General Secretary Swapan Debbarma. 16 Commission ni thani kaitham sanmung yapharkha IPFT. Phasalo Bubagrakhor agulni Krishnanagarni bodolni habanogo obo haino kok sakha yakchu kasku Pradip Debbarma tei tangphang Swapan Debbarma. Koktwma thumnai bwskango IPFT ni haste tangmung Swapan Debbarma sakha, 125th Amendment Bill pass khlaimani logi logi ADC o rang thong kwrak khlainani bagwi tang bedek yapharnani obo hai sanmungno twibo khulsakha. Hambai, norok phai sopaimani bagwi. Tini chwng muloto press conference khlaimani mul karon khe miya 30 tarik January 2025 Finance Commission of India, Government of India ni chairman bini team soho khlaiwi Tripura rajyo visit khlai phaikha. Borok visit khlaiwi miya sorbodol dol, doliyo boithok, joto rajnoitik political party ni duijon representative ringwi borok miya meeting khlaikha. Tai jan jani dol ni proposal tongkha hwnkhe submit khlainani bagwi borok chwngno ringkha. A ringmani bai chwng miyani meeting o chini attend khlaikha Vice President Shri Sir Pradip Kumar Debbarma, retired TCS officer, tai chini Assistant General Secretary Buddha Debbarma, borok kwnwi attend khlaikha miya meeting o. Meeting khub kaham wngkha. Chwng meeting o Finance Commission ni chairman ni thani muloto tinta bisoi prostab chwng narwkha. Prothom prostab, proposal, disaster management tabuk Tripura rajyo o alada doptor kwrwi. Abo revenue department o doptor chalogwi tongo, kintu Bharat borso ni Jammu Kashmir, Uttarakhand, Meghalaya, Assam, nini Mizoram theke shuru khlaiwi Maharashtra kwbangma jaga no disaster management ni alada doptor tongo, Tripura o alada doptor kwrwi. Abo revenue doptor abono nai tongo. Kintu chwng nukha thangnai je chini disaster o ha kuwagwi South Tripura o chini 12 jon thangnai 21 tarik August 2024 o chini Tiprasa je aro 12 jon thwiwi jotono thwiwi khe tamkha. ADC rok 1 taka phano borokno help khlai manliya ni karon khe disaster management revenue doptor abo ADC ni yago rijakya. 2 number khe tamkha rajyo sorkar bo revenue doptor naio, kintu alada babe bini doptor kwrwini bagwi sothik thik thak babe samung khlainani bagwi sabono tamo chwng sannani tong abo, mane ekta somosya toiri wngkha, je karone chwng jotono saimano chini minister Shukla Charan Nuatia ji, bo jodi niji bektigoto saktarwi chesta khaiwi jodi o borokno ha khopjagwi thwijaknai, tamkhe bini bumung? Birmohon Tripura. Ha bising bo bekti udduge MLA hisabe bo daitto nawi ha bisingni jodi kariya hwnkhe, nirdisto babe kuno doptor kwrwini bagwi chwng khe bono abono, bono kari di hwn khaichuknani chwng santokya, aboni problem chwng nukha. Aboni bagwi chwng Rajya Sarkar ni 16 Finance Commission ni bisingtwi chwngni prostab je disaster management doptor no kaisa revenue doptor ni khagwi rinangthung. Revenue doptor ni khagwi obo ADC no bo hostantor khainani wngthung. ADC no tabuk ADC ni yago a doptor kwrwi. ADC no tabuk kunu doptor, ekta doptor ba 12ta doptor, 15ta doptor, jeseba rina hwnkhe no abo parliament o thangwi amendment khlaina nango. Jehetu ayango 125 amendment chini 2019 ADC no power rinani bagwi amendment khlaijagwi tongo. A amendment no o disaster management no chini ADC ni yago rinani wngthung. আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত Hapania International Fair and Exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Haino hai bisik thamni bagwi hasteni GS chongjak phiroka LOP Jitendra Chowdhury. Bisik thamni bagwi hasteni GS chongjak phiroka LOP Jitendra Chowdhury. Phasalo CPM ni bwkhaktwi kokthum panda songchajakha Bubagra Khor Agulio. 16 Finance Commission ni bwkhaktwi phainai bwskang salo juda juda tang bwtang tei juda juda samung bwtang rok khlaijakna nai tongmani rokno twi khuk khengkha LOP Jitendra Chaudhary. Bo khuk khengphuru bo teibo sai khna rwkha, BJP hapang lukurokno tatal kok sawi thokai tongkha tei flag simi phunugwi tongkha hwnwi kok narwkha LOP Jitendra Chaudhary. পত্রিকাতে আপনাদের রিপোর্টিং পড়ে আমার যা মনে হয়েছে, তারা সরকারের থেকেও রাজ্যের মানুষের জন্য সেরকম ভাবে চেয়েছেন আমার মনে হয় না। আমরা সরকার না থেকেও, কারণ এখানে কে সরকারের ছিল প্রশ্ন নয়, সরকার তো হবেই যে কোনো একটা সরকার। এই যে কর্মচারীদের DA, seven pay কমিশনের নামে বারম্বার বহুত ইয়ে করেছে, কিন্তু কিছুই তো দেয়নি। হাজার হাজার অনিয়মিত কর্মচারী রেগুলার হচ্ছে না, আরো বহু একদম স্পেসিফিক। এবং প্ল্যানিং কমিশনের সদস্যরাও আমাদের মেমোরেন্ডাম দেখে তারা খুবই সন্তোষ প্রকাশ করেছে যে না, এটা খুব ওয়েল, মানে কি বলে, presented, well conceived, এবং সত্যি সত্যি একটা স্টেটের জন্য যেরকম ভাবে হওয়া দরকার, প্ল্যানিং কমিশনের সদস্যরাও, ওই ফাইন্যান্স কমিশন, তারাও বলেছে। দাদা, রাজ্য কমিটি কি 61 জনের না ইনক্লুডিং? 61 হলো যে বললাম যে এই ইয়ে, আমন্ত্রিত তো আমন্ত্রিত, কিন্তু রাজ্য কমিটি হলো 60 প্লাস 1, ওই যে কন্ট্রোল কমিশনের chairman by virtue of post, Banwal Shah, নাম দেওয়া আছে এখানে। এই যে এই বক্তৃতাটা ছাবনু গিয়ে করুন, বোয়ালখালী গিয়ে করুন, গঙ্গানগরে গিয়ে করুন, আর ওই বেকার যুবকদের ডেকে নিয়ে আসুন। শ্রেয়া ঘোষালকে ডেকে নিয়ে এসে করলে তো সেখানে করবে না, তো গান বাজনা শুনবে। কিন্তু কর্মসংস্থানের প্রশ্নে যুবকদেরকে ডেকে নিয়ে এই বক্তৃতা করুন, তোমাদের কি চাকরি, কেন নাই, তোমাদের কি অসুবিধা বলো। কোনটা বিভ্রান্তি? ঠিক বিভ্রান্তিটা কি? এক মাস্টার মশাই জনগণের টাকা নেন 100% আর কাজ করেন বিজেপির 200%। স্কুলে 1 ঘন্টা পড়ান না, আমি দেখি হরবক্ত এই ভদ্রলোক এই জাতীয় কথা বলে যাচ্ছে। তার কামই হলো জনগণের টাকা খেয়ে এই অসত্য কথা বলা। তার বলো কোনটা বিভ্রান্তি? এরা বলেছে অস্থিরতা তৈরি করার জন্য। আমাদের হাজার হাজার লোক এসছে। আগরতলা শহরে বা কোথাও আমাদের এই কর্মীরা, আমাদের লোকজন কোথাও কোনো ধরনের অসুবিধা তৈরি করেছে কারো? বলো। হ্যাঁ, আমরা যদি বিভ্রান্তি ছড়িয়ে থাকি, আমরা দায় নেব, ক্ষমা চাইব। Tinini Kokborok koktwma amoswkno, uli koktwma saimanna bagwi choya karwi naitongdi Swrang Jati, hambai.